MR makinesinin bu garip sesleri nereden geliyor? MR makinesi manyetik alan ve radyo dalgaları kullanarak vücudunuzdaki atomların çekirdek hareketlerini ölçer. MR makinesinin ses çıkaran 3 adet parçası var. İlk parçası cold head. Cold head MR makinesinin mıknatıslarının eksi 269 dereceye kadar soğutulması için gerekli. Diğer gelen yüksek seslerden birisinin sebebi ise radyo frekansı oluşturmaktan sorumlu bobinler. Bu bobinden geçen akım onun bir hoparlör gibi davranmasına sebep olup bu sesleri oluşturuyor. Üçüncü ses çıkaran parça ise gradient bobini. Bu bobin birinci manyetik alana karşı başka bir manyetik alan oluşturur ve bunu yaparken üzerinden geçen yüksek akım sonucunda hızlıca genişleyip daralır ve bu vuruş sesini çıkarır.